Чэ, Анатолий Павлович, Изабелла Васильевна, бу сиэннэргит хаацкалара да? Хаацкара вот, бу календардар биһиги оттон этэбин бие бу лично сиэн. Бу 11 сылтан сыл аайы биһиги халандаан оҥоробут. Бу барыта 12 лиистээх халандаардар барыта эптуа. Маны маны Бу 13 сыллааҕын бу 14 ити бар. 12-лээх, 11-дээх. 11-тэн саҕалаабыппыт ити эптуа. Манна дьэ бар ии кирилэринэн олорор буоллахпыт дии. Бу барыта 12 лиистээхтэр манна дьэ. Ыйаайы барыта бар. Ой, манна кинилэр дьэ хайдах. Ылбытын эрдэҕинэ дьэ манан дьарыктанар. Бу 21 сыллааҕы тоҕо диэтэххэ бу 21 сылга саҥа киһи кэллэҕэ дии. Бу бу холобур бу 12 страница барда бу кини. Маны бу маны буллук диирэ Улааттаҕына дии. Алыаттан тахсыгаттан бу ыйдарынан барда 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 барда. Күндү көрөөччүлэрбит, саргылаах саҥа дьылынан эситэгүл эҕэрдэ буолуохтун уонна биһиги дьэ бу Ороһуоспа өрөбүллэригэр биһиги ытыктыыр, сүгүрүйэр, дьоммутугар сэргэбитигэр ыалдьыттыыр биэриибитин салгыыбыт. Бүгүн биһиги ыалдьыттыыбыт. Сүрдээн олох бары сөбүлүүр артыыстарбытыгар. Ол курдук Былатын Ойуунскай аатынан Саха государственнай драматическай театрын артыыстара, Саха Республикатын народнай артыыстара, Изабелла Васильевна уонна Анатолий Павлович Николаевтарга ыалдьыттыы кэллибит. Онон дьэ күндү доҕоттор, өссө төгүл саргылаах саҥа дьылынан итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Оннук. Аха, бу биһигини бүгүн маанылаах остуолга ыҥырбыккытыгар наһаа үөрэбит. Уонаттан дьэ этэргэ дылы сахалыы атах тэпсэн олорон ирэ-хоро кэпсэтиэххэ диэн. Биһиэхэ бүгүн кэпсэтиигэ кыттар Николаевтар улахан кыыстара Саргылана Анатольевна, Саргылана хаҥа дьылынан булуохтун. Өссө кыра кыыстааххай. Кыра кыыстаахпыта. Аха, ааты Мария. Ай. Этэ туохтаах ыал ийэтэ. Оччоно Саргылана балтын көрдөөх ахан дибиэти оттон Ииппит оҕото. Ииппит оҕото. Оннук разлахтарына. Кырабыт маннык гынар этэ. Били, били ол саҕана кимиэхэ Пионерская 23 дроба диэн олорбуппут. Уопсайга. Уопсайга. 14 сыл олордук хайдах то. Көрүдүөрнэй система бары бу. Сеттон түркө бүтэрдиттэн бары онна туохтар элбэх театрдар. Опера балет театра да бар этэ. Туохта чэ уонна культура үлэһиттэрэ баҕа баар. Олорбуппут онно аамыта саба бармы кыратык иһиллиибит. Ыныран көрө буоллаҕа ити. Уонна ол эдьиийгэр этэр. Бандиннар, бандиннар, кинилэр иикэлэр уонна аһаахаллар. Били Киниэхэ албыннаһар уонна буоллаҕына били хомойбутун этэр буоллаҕа дии. Кинилэр биһини быраҕан баран бардылар, бардылар дии. Бардыннар, бардыннар диир. Кини эдьиийин уоскутар курдук гынар. Хоромор турар буолла кэллэхпитинэ Алдьархай чобу баҕайы кэллэхпитинэ Она мне хлеб с маслом не дала. Уонна била прибила. Хаанда киниэхэ олох илиибитэ көтөхпөтөх ии буоллахпыт. Эдьиэ дьиэри даах көрөр буолла. Кинини туктуон мөҕө туохтыыр диэ баат. Ону бу такыы эмиэ туохтаан эрэр диэ буолар. Алдьархай туох баҕайы этэ. Оҕолору кэпсэттибит Саргылаана билигин бэйэҥ баан эйгэтигэр үлэлиирин, ону оҕо айдьаҥҥын холобур бу төрөппүттэн артыыстар диккен. Артыыс буолуохун баҕарбатаҕым бэ. Ото биһи балтыбын кытта наһаа творческой баайыбыт. Дьиҥэр, конечно, дьоммут туоҕа баар буоллаҕа дьэ. Только мы выбрали такие земные профессии, к сожалению. Я бухгалтер, моя сестра стоматолог. Но дьоммут үлэтэ биһиэхэ отон обычный үлэ курдук көрөр этибит. Только, конечно, хааммытыгар бар буллаадьы творческайбыт. Иккиэн мин балтым наһаа үчүгдүк илииннэн ону-маны оҥорор, холобур, ага, нашей племяннице моей тоже это передалось. Он буллаҕын, ага, художественный туох эрэ маннык туохтаах быһыылаах дьиһаныыбын, ага. Биһи үҥкүлүүрбүтүн, ыллыырбытын, ону-маны илиибитинэн оҥорорбутун сөбүлүүбүт. Ол иһин туох дьиһаныыбын конечно, ага, дьоммуттан творческай наһаа бэриллибит Ол гынан артыыс идэтэ диэн наһаа да ыарахан буолуо. Наһаа ыарахан. Киһи көрө-көрө көрдөххө эрэ били үөрүү көтүү курдук буолуо, сыана курдук буолуо. Ити элбэх улахан үлэттэн тахар буолла. Репетиция, репетиция. Бэйэҥ семейный им буолах, оҕолордоох буолахха наһаа ыарахан үлэ. Ыйыйдаан оҕолорбу оҕолорбутун биһи быраан кэбиһэммэ барар этибит. Холобур бу кыыс буола ыйыйдаан бэйэтэ оҕотоон олорор этэ. Күччэйэ дааттан олох. Ону кэллэхпитинэ холодильникка биир бутерброд сытар буолар. Биир бутерброд. Барта все сиэммит буолар. Туохтыыр. Кытаанах этэ. Аны буоллана 17 кварталтан бу второй школа сылдьар этэ. Бэйэтэ бэйэтэ таҥнан, бэйэтэ айаннаан. Бу ахсыс тохсус кылаас оҕотун ыйы була соҕотохту хаалларан кэһэт. Уу дьэ, билин сынан курдахха. Акаары дэбиппит. Билин эдэр тыста хаалларбаттар оҕолорун. Утары туран балан Байбаллаах, Яковлев Байбаллаах олорбуттара, туохпут постановочный час спасибо десе. Уонна аттыбытыгар жарааһын, ола анараа түөрөндөрүн барыһап, биир өттүгэр Куприян, Не, ону бу хайда Билин ханаан көрдөхө Наһаа да кырдьык туох эбиппит таарай кабыын ол балеттары кытта биир буоллахпыт дии музыкально-драматический театр диэн. Онно тиийэн баран биһикти бүтэн алаачы. Нар ол балеттарга онно баран балеттар бэйэлэр манна заллаахтар этэ. Онно баран дьэ олорор. Онно бар олорор онно аллахай туох баайы быыла памятта баай быыла ата нар үҥкүүлээн таххар этэ. Онно туурыллаан таххар этэ. Ону Евдокия Степанова бу мин оҕом сүлдэрдириэт. Бу биир бастакы балерина Бу даннай барта бар. Олох бу олох туохтан олох саа туохтаата сөп буолла даҕаны олох хореографическое училище хайаан да гытаҕытты. Саргылааны олох балерина буолан хаалбыт дибиккин. Баралыына диир. Я стану баралыной. Оны туох тан творческай олор буоллах. Театр оҕолор диэн дьигин олох туспалара. Наһаа туох баҕайы Бэйэтэ концерт туруорар этэ. Тох бар батын бэйэтэ режиссердүүр, бэйэтэ туруорар, бэйэтэ сценарист, куду сценарист, толорооччу бэйэтэ барыта тох оҕо боҕону мунньан онно дьэ кэнсиэт. Марика эмиэ туох бөҕө буоллаҕа дии. Бу ити тыһанча оҕолор баралларыгар 98 сыллаахха. Онно Владимир Прохорович Селезнев кэлэн көрбүтэ. Марика туран буллаан тохсус класска үөрэнэр этэ. Ону туран була көрөн баран мин бу Мариканы олох экзамена уһуалабын диэбитэ. Ону кыыспыт буллааны мин эһигини ханна хаалларан барабын диэбит. Ким ким эһигини көрөр диэн. Олох барбатаҕа. Барбатаҕа. Уонна то манна оскуолатын бүтэрэн манна медицинскэйгэ киирбитэ. Эптэ биһиги этэ тааппыт, биһиги туохпутунан ханна бүтүөрэннэҕинэ хоох диэбитэ оннук. Оттон Лана туран буолла Ленинградка туох миэхэ институт торговли онно үөрэммитэ. Онно ол саҕана биһиги оттон этэргэ дылы хамнас наһаа кыра этэ. Ону көрөөхтөр быһыылаах этэ ол быһыытынан мен атын профессияны ылабын диэн онон барбыт онон кини олор оннуктар буолла. Лана сайын Москва төрөөбүт. Төрөөбүт сирэ чону олох Москва. Мидирепетигер Москва диэн Москва диэн. Бастакы оҕобут. Аан бастакытын ол төрөөбүт сиригэр 65 сыллаахха Мэйиде бастаан театр гастрола булбута. Онно барса илибите. Онно барса илибите. Би бириэмэ туох эрэ буола дибитэ. Москвичтарга Москва төрөөбүт дьоҥҥо диэгин биэрэр курдук. Ону мин Лананы күлэр этим. Лана баран Лужковтан дии көрдөөбөккүн. Ты же там родилась. Ты что, мама, что ты говоришь-то? Тирени бай битти. Анатолий Павлович, оттон бу кэбээйигэ улааппыт киһи оттон эргелы кыдьык чахчы оҕор дакыттан бу саха аһын амсайа улааттаҕын. Дьонум сүөһүлээх астаах этилэр ду булчуттар этилэр ду тыалар хайдах сүөһү да олоруохтар. Туох этэ? Биһиэнэ аһылыкпыт биһиэнэ туох этэ? Ол саҕана оннун манна кэтилиэт мэтилиэт суох этэ. Инньэ гынан туран буоллаҕына туох. Холобур, хасыарда күөччэх. Хайаан даҕаны. Эбээтин да күөччэх. Эбээтин күөччэх. Ийэм эрэйдээх күөччэхтиир. Ону лэппиэскэни кытта килиэби кытта. Ошо Бииргэ төрөөбүт хаһыаҕытый? Бииргэ төрөөбүт хаһыаҕытый? Хэттэбит. Эй. Онкуна баран иккула хамнар бээлэр туспа олороллор. Бэйэ биэс ол мин аҕабыттан иккула хам туран буоллаҕына аҕалара сэриигэ баран өлбүтэ. Ону кырыыбаҕа буоллаах кыыс ол аҕам кэпсиир этэ. Ат атаҕын анныгар онно итуонно олороллор этэ наһаа ынар этим ол иһин аһынаммын ол икки оҕолоох дьахтарыллаҕа дии. Ол ким Дураппын барахан сэриигэ баран сураҕы оҕойбута. Онон буорда эмтэн сэбдэй күлээбистээх оҕолор онно аҕам кэргэн ыллаат. Минньибин. Онно барда эттэбит. Онтон дьэ күнүс туран буоллаҕына быраҥаатта. Абыһаат быраҥаатта. Ол быраҥаатта. Эбэһээтиннэ. Эбэһээтиннэ. Быраҥаатыны сыл баһыгар атаан биирдэ хитапы. Ону эбэһэт биһи онну аппыты биһи аһылыкпыт оннук этэ. Атын уох буоллаат. Быраҥаатта. Кино быраҥааттын лепескинен китуутта. Онтон киэһэ туран буоллаана Витер Сова Нина күнүм күн мандык билиэм. Биир күн собо, иккис күн ынах этэ. О, тэһи собоҕут улахана диим диye тотоойу боҕуллар. Ол саҕана өйдүүбүн аҕабын кытта хоро аҕам онтон били сыгылаа баай быһылаат, иннигинэ били дьирииннэн уна мана иһиллэр быһылаат, өлүн ол быраҥаатта да баар буолааччы уонна онтон ол хоба да баар буолааччы. Ону ти туох иһит суоя маннык эмэлированный баалынай туох буоллаҕай баалынай баар. Онно буһараллар собону биир собо кыайан баппат. Аҕабынан таха маннык Эрбиигит ортотун эрбээн киллэрэн оннук оннук өйдүүбүн өттө. Ако Биһи вайбабытыгар аалбыттар. Ой, дьөһөхпүппүт. Ньурбаа хаһан көрбүппүт баара оннук хобону. Хегерим түөт буолан биир обаны кыайан сиэбэтэх. Биһиэнэ быччыка илэ быыккара баар буолла. Хон боҕойума төп-төкүнү уонна. Вайбаҕа аҕам Соһуйдум. Соһуйдум аҕам биир куул собоҕо Бары да соһуйбуппут. Биир куул онно олох аҕай оҕо киирбит буолуохтаах. Онно иккис күнүгэр олорор оҕо саҕа собоҕолоох диэн буолла. Кэбээбим. Биир хам уола хомуну Изабелла ол саҕана өсө кыра баайынан туох баайтын. Ол Итинник омуна инник көтөхпүтүм маннык. Били Хардаҕас курдук. Хардаҕаһы кэллээх билиэҕэр оннук курдук көтөх. Собону көтөх сылдьа. Группаҕыттан өссө биир бастакы ыал буолбут буолаҕыт дуу билэр Бастакы ыала. Оннук курдук өйдүүбүн аа. Студия бастакы оҕото. Ата дьиҥэр кэргэннээхтэр бааллар этэ. Ол ааҕыллыбат буолла. Студия диэн ол аата ийэлээх аҕата бииргэ үөрэнэллэр диэн. Ол оҕобут бу. Студия бастакы оҕото. Быйыл биһиэхэ уонна знаменательный баай сылааста. Мин дьонум быйыл көмүс свадьбаланнылар. Мин буллааны юбилейданным. Биэһин сааспын туоллум. Эһиги курскутугар оттон Андрей Савичта бааллар. Ага, сөп, Степанида Ильинична баара буол. Ефим Николаевтар Ефим Николаевич, аха. Ага, Ефим Степанович. Сүүрбэккэ буола мүтэрэн кэлбиппит. Олох дьаха Кэлэн баран аңарбытын манна хаалларбыттар, аңарбытын туохха Золотая студия диэн аттылар эбит норуокка. Театр онно Мин киэн туттабын. туох буолан эдэр артыыстарын ачыктаан бөҕө олордоҕо дии. 66 сыллааҕылар туран бары Ньурбаҕа бараллар. Кини 55 сыллааҕылар эрэ бааллар манна. Онон онон туран биһиги олох ытыс үөһэ көрсүбүттэрэ, түһэрэн көрсүбүттэрэ. Олох оо наһаа үөрэхтээбиттэрэ. Дмитрий Федорович Ходула. Ходула барахан үчүгэй оҕолор эдэр оҕолор кэллилэр диэн күнэ бүтэ-бүтэ киирэн били атыллатан да басына кынна тураатаабыт гыннаата буоллааҕыт. Онно бу Изаны Дездомун оҥороору онно оҕонньор өйдөөх. Бу биһи кэлээппитин кытта били туохтаҕына вот бөҕө оҥороннор өттө бары эдэр оҕолор эдэр туохтар образтарын барытын биһи оҕолорбут оонньоон киирэн барбыттара. Онон олох олох кэлээт да разы олох төбөлөрүн оройун онон Олох туохтаҕа оҥорбуппут манна. Фурор оҥорбуппут. Наһаа туох баҕайыта. Наһаа үчүгэй көрсүбүттэр. Оччотооҕу театрга вот эти Каландрашвилига турдаҕа дии. Урукку таҥара дьиэтэ. Олох үчүгэй да билэ хааллардаҕа дии. Онно биир дьээбэ көргө туохха ыһыах тэрийдилэр. Ыһыах тэрийдилэр. Онно 36 сыллаахха ГИТИ бүтэрэн кэлбит устуудьуйа хаамай кырдьаҕастарбыт. Ити Слепцовтар им буолда. Слепцовтар. Петров оҕонньор. Петров оҕонньор. Афанасьев. Да, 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 да. Олор туран буоллаҕына туох эбит? Саамай ол саҕана ГИТИСкэ саамай туохха үчүгэй үөрэхтээх туох группа быһыытынан биллибиттэр кинилэр уонна көһө үллэр кыһыл знамяны кинилэргэ биэрбиттэр. Күрэхтэһиилэргэ кыайаннар. Барытынан дисциплина да буоллун, үөрэх качествода да буоллун, онтуктары илдьэ кэлбиттэр этэ. Уонна ол знамяларын биһиэхэ туттарбыттар. Олох сэрии туон курдук этэ. Эриини ааспыт Хайдар оннук курдук этэ. Илгэ баҕайы Эдэр эдэр баҕайы эдэр оҕолор кэллэх кэллэхпит буолугу онно ол саана хайдара туохтаабатаҕа эбиппит. Онно били буолар буоларын курдук сыһаннаспыт быыл онтон кэнниги сыл аастаҕын аайы толкуйдаан көрдөххө наһаа символичный дириҥ суолталааҕа аа дириҥ суолталааҕа Тоҕо именно биһиэхэ биэрдэхтэрэ тоҕо биһиэхэ биэрбиттэрэ эбитэ буолла отон алтын алтыларга биэрэ кыахтар барын бардахтара биһон биэстэргэ эмиэ ол туохтаабытахтара эбит онон дьэ ол ол былааҕынтан биһиэхэ биэрбит былаахтарын олох тугун сиргэ түһэрбэххэ күн бүгүн тутан кэллибит уонна онтукпутун ити эдэрдэрбитигэр туттардыбыт туттардыгыт туттарбыппыт Ije хаһыстарга туттардыгыт үччоҕуна икки тыһыынча бүтэрэн кэлбиттэригэр бэйэтэ бу курдук театр саха театрын традициятынан ол ол знамя сиргэ түспэххэ илииттэн илиэҕэ илииттэн бара турдаҕа дии Уонна дьоннук барыахтаах да буоллаҕа дии. Биһиги телевидениебит архивыгар баара. Арааһата ити ханна эбитэ буоллар хыысабат буоллахпына, алҕаһабат буоллахпына опера театрыгар быһылаахта эбитэ дуо? Ылна фойеҕа үчүгэй баайы көрсүһүү оҥорбут этигитти. Аҕа көлүөнэни кытта онно өйдүүргүт буолуо ол түгэн. Онно Александр Иванова деген бары бааллар. Александр Дмитриевна. Бары бааллар. Ол саҕана бары бааллар. Ол архив Бион бестер барахаттан бары бааллар этэ. Аны ити Киристопер Максимов каналлаах киэһэлэр эмин наһаа үчүгэйдэр ырыаларынан Чөй баҕайы. Наһаа үчүгэйдэр. Ону чоттон да көстөр бу эһиги театргыт наһаа иллээҕэ. Ола биир дьиэ кэргэн курдук. Олох. Уонна билигин ханнык оттон этэргэ хаха дьоно хин биир таһаха театрдаргар оттон хин биир олох ыраах улуустан да олох дьэ айаннаан кэлэ-кэлэ сылдьан дуоһуйан бараннар наһаа үчүгэй. Аны кырдьаҕа били туохха гастролга еген баран репертуарга барыта эдэр кырдьаҕас, олох кырдьаҕас барыта оннук буоллаҕа дии туохан спектакльдэрин. Ол бутунан гастролга эмиэ оннук спектакльдери олор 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 бараллар инньэ гынан олох улахан улахан артыыстарын кытта бииргэ ыһыллаһан. Ол маах Мотроналым Кемесилев суоптары кытта Биш, Петров оҕонньор, онтон алларааҥыларыттан кимнээх Лааһардаах, Анна Ивановна, Александра Дмитриевна, Аксинья Кирилловна, Мария Спирденовна. Онтон алларааҥылар Попов Колялаах, Коля, Николай Петрович, Зоя Багынанова. Онон мин анаҕар биһи олох дьоллоох дьоммут. Ол үлэбитин эрэ буотах, босунан дьоллоох дьоммут. Быһылаах бу республика хаамай баар суох улахан дьонун кытта. Ол улахан дьону диэн ол кинилэр званиялара диэн буотах буоллаҕа. Кинилэр бу өйдөрө-санаалара, таһымнара. Онтон хайдар иһин ылаат аатыбыт быһылаах. Ылаат аатыбыт быһылаах билигин онтукпутун ол туох туохха үөрэммиппитин, тугу көрбүппүтүн, онтукпутун билигин биһи төһө кылларынан ити бэйэбит биһиттэн эдэр көлүөнэлэргэ биир аһатыыбыт. Үөрэҕи бүтэрэн баран кэлэн бараммыт 74 сыллаахха 75-кэ барбыппыт да. Орто Халыманнан туһунан ити хотуну бартын кэрийбиппит. Ой, наһаа да үчүгэй туох хаалбыта. Бу дьон норуот хайдах биини көрсөллөрө. Хотулар Хотулар. Хайдах курдук үчүгэй дьонноруй. Ой, олох атын дьоннор. Олох атын биһи боллоҕуна ол күлүү гынан күлүү диэн буолбатах би просто үөрэр этибит уонна били хаан да истибэтэхпитин көрбөтөхпүтүн дьэ кинилэргэ көрөр этибит үчүгэй баа наһаа үчүгэй олор сиэр майгы киһилии баа киһилии сиэрдэрин олох бүтэрбэтэх тутан баһыллаллар это бастаан диирдэхпитинэ ону туохха күүлэҕэ эттэрэ маннык дьаарыстанан турар, киһи саҕа балыктар маннык дьаарыстанан турар күлүүс күлүүс игин диэн онтон тохтуу түһэн баран барбыппыт уонча сыл буолан баран барбыппыт хайыа күлүүс кэлбит үйэбит уларыйбыт дьон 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 бээлэр олоҕолор Онно уже маннык кыстанан турбат кэн кыстанан турбат Үчүгэй дэбилдер хаалбыттар. Үчүгэй Наһаа да үчүгэй дьоннор этэ. Дьонно ол ол биһиэхэ хаалаан албыт. Хас биирдиигитигэр Туох эбит өссө биһи историческай туохха сылдьыбыппыт ол хаҕана. Ол хаҕана ити били Магадантан эбээннэри туохтары били туспа маннык туох эрэ Березовканы Березовка Березовка ол номох курдук кэпсииллэр этэ Березовкалары Березовкаҕа аҕалан маннык ол Березовкалары Березовканы онтон төһө чахчы тэбиллиэх буоллаҕа онно биһи Советскай бастакы сылларга туран буоллаҕына хайдары бу Саха сириттэн Магадааны кытта граница буоллаҕа дии. Ону Магадааҥҥа баран биһи Магадааннарбыт дииллэр диэн буолар этэ. Оттон Саха диэки биһи сахаларбыт диэн туохтар буоллаҕа. Таба аһылыгын батыһа илдьэр дьоннор буоллаҕа дии. Баар ол номох буолуо, ол төһө кырдьыга төһө сымыйата биллибэт буоллаҕа. Эми чүй баа дьоннор. Нуучалыы аҥараллар, оҕолоро эмиэ. Биһиги Платон Ломускайдаахха түһэрбиттэрэ Израилькини. Оҕонньор оҕонньор онно эбээн тылын биэрэр этэ. Онно Ундина оҕонньоро туран сэбиэт Уяндина оҕонньоро туран сэбиэт этэ. Ону ол туохтааммыт кэриэстээммит ити оҕонньор тоҕуон сылыгар манна сиричитин саха театр туруорбута. Оҕонньор оҕонньор улахан киһи буолла, улахан уруйааччы буолла. Анекдоттаах. Эбээн тылын. Хаһайкабыт били туох ас астыһыдьыр оны остуолга кэлэн тэрийэр быыла. Оны кини көрдө били уҥуоҕунан кыра буолла, омук буолла. Оны буоллаҕына шебайтык төбөт нимэрийэ имэрийэ хас кылааска тайым үөрэнэҕиний диир. Хаайкабын ээ мин диэтэ. Матан хаалла удобный укпай буолан хаалла. Була да биһигиттэн олох атын дьоннор. Чэпчигэ баайылар хайдары сытыы баайылар. Ону арай бэртилетен кэлэн түспүппүтүгэр бастаан мөҥүлүннүбүт, ортохолома кэлэммит. Ону учуй баан диэн. Туо бу бу дьоннорго да биһи эһини бэҕэһээ күүппүппүт диэн тоҕо хойдаа деген диэн була. Сөмөлүөттэн Ан 24-тэн түһээппитин кытта сразу бэртилеккэ уктулар. Иннинэ бэртилеттэн бардыбыт. Тиийэн түс, он тиийэн түспүппүтэ кимиэхэ Березовкаҕа төрдөн градус. Оо, киирбит. Школьной форманнан. Манна бугуну тутта өллөллөр. Бии туран буоллаҕына дьэ таҥас сөп буолан кэлбиппит. Онтукпут өссө туох бытымныны тулуйбата олох гына ыллыбыт. Оҕолор оскуола оҕолоро. Кыһыл Мунду буурду гына баһыллаллар да. Бу айылҕа оҕолоро. Айылҕа оҕолоро. Оны олох олох атын дойду. Атын дойду, атын өй санаа. Этэргэ дылы билигин даҕаны Онтуктарын тута сылдьар буолуохтаахтар. Отон киһи сиэрэ диэн киһи киһи чистай майгыта диэн дьэ кинилэргэ баар эбит. Ол дойду дьоно биһини кынаттаабыта диэ. Хайдар оннук баар туолар. Киһи хайдар эргэх баай дьоннор. Барахаттар. Эһиэттэн дьэ бу билигин народный артыыстар эһиэхэ маннык бэйэҕит сөбүлүүр оруоллааххыт да. Бу төһөлөөх элбэх оруолу оонньоотоххут буолуо. Ону күндү хайдах эрэ чугас оруолгут. Үлэм, олоҕуҥ ол быһыытынан хас биирдии ол тугуҥ эйиэхэ тиксибит уобарас буолун, оруол буолун барыта күндү буолла. Кыра да буолла, кыра да буолланы күндү. Тоҕо диэтэххэ син биир бу биһи дьикти баай олохтоох дьоммут. Ол иһин хайда эрэ атын тетуохтартан, профессиялартан арыый атын буолуон сөп. Тоҕо диэтэххэ, эн бу киэһэ таххаҥҥын биир киһи олоҕун олорон таххаҕын. Оруолун. Оруолун. Ити оруол диэн оонньооһун диэн буотаҕына холобур эн онно ол, ол киһиҥ олоҕун бу бэйэҕинэн нууччалыйтахха пропускаешь барытын кини олорбут олоҕун кини ол туохтаабытын хомойбутун хоргуйбутун хомойбутун хомойбутун үөрбүтүн туох баара барыта бу эйигиннэн бу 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 ол обраһы айар киһи тугунан ааһар ол быһыытынан син биир кыра даҕаны образ буоллун син биир ол онтуҥ эйигиннэн эйигиннэн чиирэ сааһар ол быһыытынан итиннэ холобур итиннэ арыйатыннаахпыт быһыылаах уонна биир үчүгэй бу биһиги профессия биир үчүгэй диэн олоҕу билиигэ олоҕу кытта хайдара бу алтыһарга атын атын профессиялартан биһиэнэ киэн киэн эн биир күн быраас буолуоххун сөп биир күн учуутал буолуоххун сөп биир күн туора халайааччы буолуоххун сөп биир күн туора күлүгээн да бандьыыт да буолуоххун сөп Онон туран буола холобур биир күн милиция буолуоххун сөп, туох буолуоххун барытыгар биир күн суопар буолуоххун сөп, биир күн лүөччүк буолуоххун сөп. Ол быһыытынан туох баар бары хайысхаҕа барытыгар эн сыһыаннаах курдук. Ол быһыытынан холобур эн уобарас айар буоллаххына ол холобур бэйэҥ уобараһыҥ тула материал хомуйуоххун наада. Холобур эн учуутал уобараһа буола улаатаччоҕун эн учууталлар олохторун-дьаһахтарын кытта билсиэххин наада. Ол туохха, ол атмосфераҕа киирэ сатыаххын наада, туоха кэтээн көрүөххүн наада. Учууталлар диэн хайдах дьоннор эбиттэрий диэбит курдук уонна бэйэҥ били оҕо иһиллэҥҥин эйигин үөрэппит туохтарын учууталларын кытта олорун көрүөххүн наада, олоргун сөргүтүөххүн наада, өйдүөххүн наада. Оо, мин учууталларым барахаттар диэн дьиҥнээх учууталлар этэ. Ол саҕана учуутал диэн этэ. Дьэ ол билигин баҕар бу передачаны көрө олороннор учууталлар баҕар туохтуохтара бэгэһи тугу-тугу дойҕохтоон эрэр диэхтэрэ гынан урукку учууталлар учууталлар этэ. Онтон билигин хайдах эрэ мин предметчиктэр диэхпин баарабын. Бэйэлэрин предметтэрин билэллэр. Онтон атын улаханнык баар луохтууллара буолуо хайдар ол курдук олордо бэйэн сиэннэрбин үөрэнэллэринэн көрдөххө. Онтон урукку учууталлар бэйэлэрин предметтэринэн олорботтор этэ. Олобу бэйэн оскуоланы бүтэн бараҥгын бастакы хардыыны олоххо оҥороргор онну бэлэмнииллэр этэ. Эпт. Эн бу бэйэттэн бардаххына Салгыы хайдах киһи буоларгар, олоххо бастыы хардыыны оҥороргор онно эйиэхэ бары өттүнэн өптуа бэлэмнии сатыыллар этэ. Оннук же билиини биэрэ сатыыллар этэ. Онно ген олоххо хайдах онно сыһыаннаахтааһын туһунан биэрэ сатыыллар этэ. Хайдар оннук этэ. Били онно биэссе олохтоон били дистанционно олохто үөтэр буолулар бат Биир эрэ ролу оонньуохпун баҕарбаппыт. Дьэ Арааһы оонньуохпун наһаа баҕарабын. Холобур. Ону туох Ошолох куттаммаккын холобур били хоро дьахталлар били дьүһүн кубулуйар холобур маннык куһаҕан дьүһүнэн хаалыам дуо диэн Ити чиччиккэнниттэн эппиттэрэ хаста киһиппитэ. Хайдах маннык кыраһыбай дьахтар буолан бараҥын итинник куһаҕан обраһа киин оонньуугунуй Иһитэр Жора, бу халлаантан түспэтэх киһи туга. Кини түөтэтэ Саха театрын бастакы артыыската. Эһэбин кытта ол Агафья Петровна Урчусова диэн бастакы артыыска Саха театрын кэнэ, олох бастакы артыыска. Ол буоллаҕына мин эһэбин кытта уонна кини ийэтэ быһыылаахтык бииргэ төрөөбүттэр эбит. Онон били мин биир уруум буолла, хаан уруу. Ийэбинэн. Мин киэҥ туттарым диэн ол Агафья Петровна ким олох баар суох дьүөгэтэ эбит. Ким Алампа били таптыыр дьахтара Евдокия Гоголева олох бииргэ үлэлээбиттэр эбит. Иккиэн ити холобур ким Алампа кэргэнэ буоллаҕа дии Евдокия ким Гоголева Гоголева диэн Кэлин Гоголева Яковлева Евдокия Яковлева Оттон мин тетям буоллаҕына Урчусова диэн Урчусов диэн эмиэ баай киһиэхэ кэлгэн таххыбыт. Инньэ гынан иккиэн олох отон баҕар легенда буолуо, баҕар туох буолуо, мин итэҕэйэбин. Наһаа маанылар үһү, наһаа кыраһыабайдар үһүккэн. Мин да эдьиийим туоҕум тетям улаханнык хаалсыбат буолуохтаах бааһынай буоллаҕа дии кыраһаабысса. Оны Үөрэнэн көрбүтүм, наһаа үөрбүтэ өллөккө. Наһаа үөрбүтэ. Мин үөрэххэ туттарсан баран балыыһаҕа ытар Хатарар оҕом эн буолуоҥ диэбит. Өлүөннэ ону ол иннэ диэбитэ. Оо диэ молодец олох Иза. Биһи туохпут бүппэтэх эбит диэн. Халханан барар Халханан барыа диэн театр биһи династия дииллэр бат билигин актерская династия. Онон боллаҕына мин дьонум театрга олох сыһыаннаах дьоннор. Анатолий Павлович, балыгын олох туох да оһуобай олох сыа балык кэбибэт олохтой. Наһаа үчүгэй. Тугун кытта иһэр. Бу искэҕин ээти. Ити хараты туохта онтутун. Бу быраҥаатта диэ. Бу быраҥаатта диэн ат. Халааска курдук Халааска курдугунан кэлэллэр үһү. Онтон түстэхтэринэ дьон барыта көрө түһэр үһү. Ону сонноро буола көрдөххө манна били таһынан били туох диэбити биһи шерсть диибит туох диибит драп диибит Угума иһэ буоллаҕына иһэ түүлээх буолар онто түүлэрэ күндү түүлээх саһыл саһыл саарба да оннук түүлээх ону бэйэлэри кып-кырасыабайдар үһү ол михаил представь туох киинэ устубаттар инник диибинэ наада чэй был этэ итинник холобур биһидэҕини хахалар олу былыр былыргыттан маанылар эбит Ото ти худуоһунньук Иннокентий Писарков хартыннарыгар көрдөхө көстөллөр Оны ити Аны дизайн деятеллere эме республика улахан биллэр дьонно Ойуунускайдаан Муһаптаах кытта бииргэ үлэлээбит дьоннор. Дьаха ити мин холобур дядям буоллаҕына туох буолла маамабын кытта бииргэ төрөөбүт эмиэ это биир биир кинилэр биир аҕалаахтар буолла инэлэрэ тустуһунан Ага, потому что ол мин эһэм буола Лөкөй оҕонньор бастаан ол түөрт оҕолоох буолла. Бастакы кэргэнигэр, онтон иккис оҕотугар эмиэ түөрт оҕолоох. Онно ол иккис кэргэниттэн мин маамам холобур. От Александр Гаврильевич буолан бастакы кэргэниттэн, Мэхиниттэн. Туох ЦИК председателэ этэ уонна автономияны кини подпистаабыта төптө итиннэ подпистаспыт киһи бу быйыл оттон автономиябыт сүүс сыла Алдан золотан сыһыаннаах эбит аны Алдан золотаҕа буолла биир бырааппыт буолан ол кини быраата буолла Петр Гаврильевич Габыша ол буоллаҕына адьахай театрал эбит ити историческай хаацкаларын көрдөххө иһин онон манан Онно олорор хаачыскаҕа уһуллан хаалбыт. Алдан золото тугай да? Алдан золото туоҕа главный инженерэ. Хахалартан ыла бастакы. Ити оччотоҕо барта промышленностька нуучалар үлэлиир буолла. Оны хахалартан оннук туохтыыр диэн аха. Дьик, дьик. Нууча ду бааһынай кэргэннээҕэ. Иккиэн репрессия түбэһэхтииллэр оны. Иккиэн репрессия түбэһэн ол Певек диэн куорат баар эбит. Магадаҥҥа мин бараа диэхпин наһаа баҕарабын. Онно онно ол иккиэннэрин ытыталаан кэбиспиттэр. Отут хас эрэ сыллаахха. Реабилитациялаабыттара, конечно. Ол баран дьоммут элбэх туоҕа туох. Советское время уже. Сэбиэскэй аҕынааҕы время. Оттон Изабелла Васильевна биир хаамы культовай киинэн бу караата эйин кэскил ийэтинэн билэллэрэ буолуо. Оннук быһылааҕа. Хаамай ту дьэкиинэҕэ улууппун тугунан билбитим диэри ойду кэскилин Хүрбэ ыл театрга ол иннинэ буолар. Хүрбэ ыл театрга үллээбитим да итиирдик миэстэ автобуска уступайдаан көрдүм да миин ойон тураллар кэскил маамата киирдэ диэннэр олох хайдах да успехпын дьон да билбитин. Онон телевидение уонна бу киинэ күүһэ наһаа улахан эбит. Норуокка оһуоба. Уонна бу Анатолий Павлович, маны кыратык кэпсээр бу туох айылаах иччэхэйдээх бу статуэткатай? Дэ Чыңыс хаан 4 Улан Баторга бар. Монголияҕа. Монголияҕа 4 метр үрдүктээх. Э бу дьиҥнээх олох туох анта бэйдэригэр бар буолла улахан. Дьиҥнээх улахан баамыт инник. 4 метр те аллара те туга те Основа тыатын ресторан игин бөҕө выставочный зал бөҕө барда. Эмма көннөрү пьедестал диэн көрө турабын. Оттон ити ол кэнники атаҕынан лестница таххар итинэн уонна үөһэ таххар итинэн туохтаах көрөр туохтаах специально ол Чыңыс хаан тугут Э маны үөһэ тахсаҥҥын просмотровой курдук куораты Улан Баторы көрөҕүн. Туох диэки илин диэки итиннэ биир километр курдук кидиньэтэ. Очо бу аллара бу барда ресторанна тураллар эбит. Ресторан выставочный заллар геннер туох бара барда. Очону доҕор. Ох оны чугастан көтө олох улахан буолар. Олох улахан эм быыкайыккын маннык. Биир улахан предприниматель киһилээхтэр эбит, кэнники депутат буолбута. Өссө ол билигин туох буолан президент буолан олорор туохха. Ол бэйэтин харчытынан бу аан дойду улахан скульптордарын барыларын хомуйан бу дюралынан, алюминийынан бу туттарбыттыга. 4 метр үрдүктээх. Ону бу статуяка эйиэхэ тоҕо суолталаах? Бэйэҥ оттон Туох эбитэ буолла мин сөбүлээн кэпсээнтэн кэпсээн. 4 сыллаахха, 2 сыллаахха Монголияҕа бэйэм били декориум дииллэр буолта бараһыллыбытым хайдах дойдубутий диэн. Ол бараммын билэн көрөн бараммын 2005 сыллаахха Саха театра онно гастроллаабыта. Уонна хайдах эрэ туга диэн дьиктитэ диэн ол ити дойду салгына өптуо аһа үөлэ дьоно-сэргэтэ миэхэ наһаа чугастар. Аймаҕыргыы көрдүк. Аймаҕыргыы да диэн буотах. Хаһан эрэ мен манна сылдьыбыппын диэбит курдук. Хайдара бу бу дойду бу дойду табылыннаҕына мин хаһан эрэ олох былыр-былыр мантан баҕар төрүттээҕим буолуох диэх курдук оннук санаа үөскээбитэ. Тас дойдулартан холобур хайа дойдуну ордук хөбүлүү диэтэхпинэ Анатолий Павлович это Монголия диэх Монголия, мен Монголия диибин. Атын Ата Изабелла Васильевна хөбүлүүр дойду тахан Кини ол Франц, Франция, Франция буолта. Мин холу Испанияҕа барыам этэ. Фламенко, дьиҥнээх фламенконы көрүөхпүн баҕарабын. Хиджерикпинэ. Хин хир дойду бөҕөнү кэрийдибит. Мин ханаабар Австралия хиджерикпин дии саныыр этим бэйэбин. Оны Африкаҕа. Билин ханаатахна Испания миһи дебетах эппит. Дьиҥнээх буоллаҕына, дьиҥнээх ити фламенконы фламенконы уонна ити туох Кориданы да Кориданы көрүөхпүн наһаа баҕарар. Туоллах көрбүттэрэ батта. Кинилэр Бразилияттан хантан эрэ төннөн Мексикаттан төннөн иһэн. Мексика. Мексикаттан төннөн иһэн көрбүттэр. Испания. Тарадор батыга Голливуд. Наһаа үчүгэй. Ара бу дьоммун илэ барахлетун барыларын. Монголия. Монголия бардылаабаттар этэ. Монголия хайдар туох курдук. Ол гына дьөһүлээн бөҕө кэлбиттэрэ. Тоҕо диэххинэ астара наһаа үчүгэй. Астара барыта натуральнай. Таҥастара саптара барыта натуральнай. Уонна наһаа үс төгүл биһигиттэн чэпчэки этэ. Анатолий Павлович Саха театрыгар 1998 сылтан директордаатаҕын дии. Бу олох ааспыт сылга диэри диэххэ. Ити директор диэн аата дьиҥинээҕэ слуга народа диэн. Аннык. Түбүк үлэ бөҕөтө буолла. Ол бэйэн Эппиэтинэс. Артыыһын сэргэ өссө аны ол туох баар хаһаайыстыбан байын. Эппиэтинэс. Онно дьоннор италлар. 24 сыл да? Тоҕо бардыҥ эҥин диэн билбэккэ. Били киһи сааһырдаҕына кэлбэт барбат буолаалар. Билин оннукпун ээ. Онтон билиҥҥи эһи билиҥҥи холобур дириэктэр диэн дуоһунас биир сиргэ хараҕаланан олорор дуоһунас буотах. Кэлиэн барыан наада. Булуон талыан наада. Ол аата эдэр киһи буолуон наада. Туга куолулуу куолулуу олорор билиэн атаммат. Ол быһыытынан эдэр киһини ити туохтаан бэлэмнээбиппит ону үчүгэй. Үчүгэйдик үлэлээнэр. Ити Россия театрдарын ылан көрдөхө холобур хин үйэ хаамыытынан эмиэ уларыйаллар бу холобур туохтара даҕаны репертуардара да уларыйар деген буллаҕа дии. Биһи хаха театрбыт эһи ханаатыгар дьэ бу кэнии кэмҥэ төһө уларыйда, хайа суол өттүнэн баран эрэр дии саныыгытый? Урукку оччотооҕу бу классика буолбут айымньылары, испиктээктэри хаалларда дуу, эбэтэр улахаҥалыы атыттары туруоран бардылар дуу диэн итинник тула тугу этиэххит этэй? Оттон туох театр диэн биир сиргэ олорбот буоллаҕа дии. Олох эмиэ оннук буолла. Көлүөһэ курдук эргиэр буолла. Ол быһыытынан театр эмиэ онно сөп түбэһэн бэйэтэ эмиэ туспа хамсаныылары оҥоруохтаах буоллаҕа дии. Өйдөбүллэр оҥоруохтаах буолла. Ол быһыытынан биһиэнэ эмиэ театрбыт уларыйар буолла. Билигин мин санаабар биһиги театрбыт билигин көрдөөһүн кэмигэр олорор. Көрдөөһүн кэмигэр. Холобур, хайдах театр буолуон сөбүй диэн харсаҥҥыта. Ол быһыытынан ити режиссердэргэ билигин көҥүл бэриллэр. Андрей Андрей Барыһов сөпкө гынар. Режиссердэргэ олох билигин көҥүл биэрэн көрдөөһөн бара турар. Көрдөөһөн бара турар. Ол көрдөөһөн биллэн турар хин туохра тирдии буоллаҕа. Алҕас да баарым, алҕас да баар буолуон сөп. Туора сөп түбэһэр да баар буолуон сөп. Ону болорунан бу бу сөп. Ити алҕас диир кыаҕаҥ буоллаҕа. Оннук аан дойдуга хуа. Маннык гынар сөп диэн. Ол сөп диэбитиҥ харсыныгар сыыһа буолуо сөп буолла. Онтон бу 70 жыл олорбу Советский Союз бут час аҥарынан суох буолта дии. Ити Москвич курдук Москвич 412 диэн онно ыллыыр этибит дии. Бу Москвич 412 аан дойдуга самый үчүгэй массыына. Бугурт массыына олох ханна да уһуох диэн. Хаамай үчүгэй массыына. Онтон бу хаамай куһаҕан массыына Туох барыта бу дойдуга относительно. Театр диэн ити ким туоҕа батта итиэнэ терең выражениета Щепкин киэнэ батта нууча. Нууча нууча улуу артыыһын киэнэ. Михаил Семенович Щепкин. Биһиги училище төрүттээбит Храм диэн нарааттыылар ди театры. Ол иһин бұл механыбын эбилейин кыра да буоллун, 200 да киһилээх буоллун хепте спектакль. Холобур киһини толкуйдатар спектакль надо механабы. Киһи хайда эрэ били или ытаан ду, переживайдаан ду, ыаддьан ду, хайда эрэ оннук туохтаан баран таҕыстаҕына, кини бэйэтин дууһатыгар даҕаны, сүрэҕэр быарыгар даҕаны хайда эрэ ыраастаммыт курдук буолан таххын наада диэн театр оннук. Ити мин Жора сүрүн эрэ тугун эттим. Ону кытта элбэх хайысхалар бааллар бөҕө буолла. Биир холобур сүрүн хайысхатынан холобур ити икки тыһыынча кыһыллаахха манньатта буолан манньатта буола таҕыстаҕа дии. Ол ол иннэ биһиги сибигинэйэн кэпсэтэр этибит. Эптэ. Ол курдук олор ауан ауан үс сыллаахха үс саха төрүөҕэр Ойуунускай туһунан таххар. Онтон аҕыйах сыл буолан баран бырастыы Максим Кирович Аммуһов туһунан тахсар. Онтон ити ким Манньаттаа уола таҕыста, Күлүмнүүр таҕыста, Ксенофонтаптар таҕыстылар. Илья Егорович Винокуров туһунан эмиэ таҕыста. Ити биир хайысхата. Итини атын тэрилтэ, тыл даҕаны тэрилтэлэрэ, атын даҕаны туохтан научнай да буолуннар, образовательнай да буолуннар, туох бу көрдөрөр туохтар да буоллуннар, итини кыайбаттар. Хахара театра. Дьэ билигин биһиги аһаҕастык кэпсэтэр буоллубут. Ити урукку дьиҥнээх атыыһыттарбыт тустарынан. Барахаттар дьиҥинэн кэллэ бу дойдулара хайдарын туһур охсуспут дьоннор эбит. Олохторо дьонноро олохторо тупсуран туһар охсуспут дьоннор эбит буолла. Холобур, Манньыттаах буолан Гаврил Васильевич бэйэтин нэһилиэгин түһээнин төлүһүллүстүлэр киһи буолла. Бэйэтэ оскуола астарар, бу оскуолатыгар туран буоллаҕына ол оскуола тутуута бу учууталлар хамнастара, оҕолор пансионакка олорор оҕолор аһылыктара, таҥастара-саптара ону барытын кини бэйэтэ уйунан ыраахтааҕы императрица көҥүллүүр оскуола таас диэн. Билин оннук биһиэхэ биир эмит баай киһи баар да харчыларын барытын киһи сөҕөр дии киһи сөҕөр харчыларын барытын антах дьиктиргиир таһаараллар дии уонна биһиги дьэ кинилэри үөҕэр этибит үөҕэр этибит норуот өстөөхтөрө норуот өстөөхтөрө оҥортуур этибит оннуктар диэн Ол үс саха төрүөҕэ Юнускай туһунан холон 83 сыллаахха олох күүстээх этиилэр, санаалар этэ саха театрын тугуттан сыанатыттан. Иван Арбита туһунан эмиэ туруорбуккут. Иван, Иван Арбита туһунан эмиэ. Бобуулаах. Ити Иван Арбитаны кытта мин аҕам олох табаарыстаспыттар эбитэ. Эдэр сылдьан. Аҕаҥ олох. Ону аҕам буолла о мин хаамай хомойорум аҕам Адьаххай да итини хайдах тин аттылара буолла? Туох скромный диэн не то слово. Кэнэн Ох, наһаа элбэх били ити ойоҕо холобур аҕата туох буоллаҕа дии. Били оччотооҕу били ол убайдарбыт игин били буруйданана враги народа диэн ону били наар репрессияланан Баҕар үөһэ обкомҥа дылы үлэлиэх киһини кыайан үлэлэппэтэхтэрэ тоҕо диэтэххэ ойоҕо оннук кулаак кыыһа иһин оннук маннык диэннэр били туохтааннар оччотооҕун ол иһин наһаа баттаан кэбиспиттэр быһыылаах ол иһин тоҕо эрэ ити арбита туһунан итин итинник улуу киһини кытта суруйааччыны кытта туохтаабыккын ахтыытын суруйуоххун диибин дьоҥҥо наада буолуо этэ буоллаа дии аны буолла ити бу саха театрыттан буоллана находкун дуон эмэ дьахайдаа эмиэ талааннаах баҕайы артыыс баар этэ. Ону кытта эмиэ бииргэ санаторийга ыыппыттар эбит уонна табаарыстаспыттар эбит. Уонна тех вот хомойуох иһин оннук ахтыы да туох да хаалбата. Милена биһи көрөөччүлэрбит биир омут син саха театртан тугу эрэ күүтэр буолуохтаахтар. Тугу эрэ күүтэр буолуохтаахтар. Туох саҥа санаа үөскүөн сөбүн ону күүтэр буолуохтаахтар. Наһаа интэриэһинэй билигин олох кэллэ. Мин сарсын хайдах буолуон олох бу дэтэр кыахпыт суоҕа. Харсын туох буолуо бите буолла. Күндү Изабелла Васильевна, Анатолий Павлович, Саргылана Анатольевна, наһаа үчүгэй өттүбүн олордубут көрөөччүлэрбит эһигини көрөннөр дьэ сүрдээх үөрүү буолуохтаахтар эһигини куруук сыанаттан көрөллөр күөх экрантан көрөллөр оттон дьэ бу дьиэҕитигэр уоккутугар хайдах курдук эһиги бу простуйгутун бу ыалдьытымсаххытын дьэ көрөннөр дэмиэ илэ харахтарынан көрөн итэҕэйдэхтэрэ онон өссө төгүл чэ эһигини бу үүммүт саргылаах хаҥа дьылынан хаҥа сылынан исрэхпиттэн эҕэрдэлиибит хаам главныйыттан дьиэ кэргэҥҥитигэр олох ил эйэ нус-хас олоҕу таптал мэлдьи өрөгөйдөөтүн уонаттан барыбытыгар күндүттэн күндү доруобуйаны баҕарыахын Георгий, мин быллана бу биһиги семьябыт аатыттан да эниэхэ бу Хаҥа дьылына наһаа үчүгэй маннык туохтаах тыастаах Харыйа да. Харыйаҕа. Үчүгэй баҕайы маны оонньуур Итиннэ баҕа санааҕын этэн этэн баран Янка бия хааны толуга. Дианым тоҕо диэтэххэ эниэхэ баабыр хыл туоҕа биэрдэ. Бэйэтинэн биэрдэ. Бэйэтинэн биэрдэ. Онон мин кыдьык Ол иһин кыһыл эриэн таҥаһы таҥныбыт диэн. Ол иһин аха баҕарабын эниэхэ наһаа уостубат творчествоны наһаа үчүгэй передачалары оҥороҕун наһаа бэйэҥ сэргэх баайыгын уонна эниин киһи көрөн упсанан туоҕа киһи кыраһыабай үчүгэй баайтык хаҥарар дьону көрдөҕүнэ наһаа үөрэҕинэ уонна ахан дигин олох наһаа да үчүгэй бу бу олоххо олорор наһаа да үчүгэй диигин эһигини бу үүммүт 2022 сылынан эҕэрдэлиибит уонна бүгүн биһиги дьэ ытыктыыр сүгүрүйэр артыыстарбытыгар Российскай Федерация үтүөлээх Саха Республикатын народнай артыыстара Изабелла Васильевна уонна Анатолий Павлович Николаевтарга ыалдьыттаатыбыт. Барҕа махтал буолуохтун, уонуттан күндү көрөөччүлэрбит кэлэр сырыыга дьэ эмиэ кимнээххэ биһиги ытыктыы сүгүрүйэр дьоммутугар тиийэрбитин кэтээн көрүҥ, Саҥа дьыллааҕы көрсүһүүлэргэ бииргэ буолуохпут.